Syalom ma di hita saluhutna. Selamat hari Minggu. Mauliate tadok Tuhanta, di luas dope hita boi marpungu, i ma di bagasan sadari on, di na patupahon parmingguonta hita. Laos selamat hari Minggu nang di sude jemaat ruas ni hurianta na mandohoti parmingguon on di bagas nasida be melalui live streaming. Pangula ni huria GMI Jemaat Kasih Karunia, Jalan Hang Tuah nomor 2 Medan, pasahathon mauliate tu sude hita na ro marminggu di bagasan sadari on. Di minggu na ro, arop rohanta, boi hita tongtong mandohoti parmingguon di berbahasa Indonesia pukul 8, dohot berbahasa Batak pukul 11. Tuhanta ma na mandongani hita saluhutna. Mauliate ma. Taparade ma rohanta, masuk ma hita tu parmingguonta, martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Amen. Rim ma hita jongjong. Taendehon ma Jesus Sai Ingani. Jesus Sai Ingani, huriam tongtong, sai parbadiai na pungu dison. Rohanami gohi dohot asimi, nasa pangarsahi sai padao ma i. Asa lam dumoras langkanami be. Paima ari omas mida bohimi. Amen. Tondi do anggo Debata, asa angka na martangiang tu Ibana patut martangiang di bagasan tondi dohot hasintongan. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on, sai dipasaorhon ma damena tu tondinta be. Amen. Jongjong dope hita, tapuji Tuhanta marhite ende nomor 21 ayat 1 ro di 3. Di poti ari, Ho ale Tuhan, na mandongani asa sonang, Ho pangurupi na di lambung i. Amen. Hundul ma hamu. Tatopoti ma saluhutna hagaleon dohot hadosaonta di adopan ni Tuhanta. Rap ma hita mandok tangiang panindangionta i, rap ma hita mandok. Ale Amanami na di banua ginjang, na manompa hami sian holong ni roham, na mangaramoti hami marhitehite holongmi, jala na patauhon hami di bagasan holong ni roham, mardongan haserepon ni roha, huparhatopot hami do na so huhaholongi hami Ho, sian nasa roha, tondi, pingkiran dohot gogonami. Jala dongan i pe ndang huhaholongi hami, songon pangkaholongi ni Kristus di hami. Na mian do ngolum di bagasan tondinami, alai hutulak hami do i marhitehite pangalahonami. Hutulak hami do tondim, ndang huradoti hami lomo ni roham. I pe sesa ma nasa dosa na huula hami, urupi ma hami paturehon pangalahonami, jala di bagasan panogunoguon ni tondim ma hami, di sude ulaon na naeng ulaonnami tu joloan on. Asa gabe patar di bagasan hami, dohot di bagasan saluhut halak, hamuliaon ni panompaionmu, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hohom ma hita martangiang di bagasan rohanta be. Songon on ma hata ni Tuhanta, sipatogar tondinta. Ianggo Ahu, on do padanku tu nasida, ninna Jahowa. Tondingki na songgop tu ho dohot hatangki angka naung hupampe tu bagasan pamanganmu, tung na so tupa do morot sian pamanganmu, manang sian pamangan ni pinomparmu, manang sian pamangan ni pinompar ni pinomparmu, ninna Jahowa, olat ni on ro di salelenglelengna. Amen. Di bagasan unduk dohot serep ni roha, rap ma hita martangiang, tangiang na pinodahon ni Tuhanta, Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon, dohot hagogoon, dohot hasangapon ro di saleleng ni lelengna. Amen. Manjaha ma hita hata ni Tuhanta marsialusalusan, i ma na dienet sian buku Psalmen bindu 99, ayat 1 ro di 9. Psalmen 99 ayat 1 ro di 9, di ayat 9 annon rap hita manjaha, rim ma hita saluhutna jongjong. Tamulai ma. Jahowa do raja, angka hitir ma angka bangso, marhabangsahon kerubim Ibana humuntal ma tano on. Tongam do Jahowa di Sion, jala timbul do Ibana gumomgom sude angka bangso. Pujion nasida ma sogot goarmu na timbul jala na songkal, na badia do Ibana. Dohot hagogoon ni raja na mangkaholongi uhum, nunga dipahot Ho hasintongan, nunga dipamasa Ho uhum dohot hatigoran di Jakkob. Patimbul hamu ma Jahowa Debatanta i, jala marsinggang ma hamu tu jolo ni sidegedegean ni patna, na badia do Ibana. Si Musa dohot si Aron di tongatonga ni angka malimna, jala si Samuel di tongatonga ni angka sijou goarna. Manjoujou do nasida tu Jahowa, jadi Ibana mangalusi nasida. Di bagasan ombun na marsijongjong Ibana mangkatai tu nasida, diradoti nasida do angka panindangionna i dohot patik na nilehonna i tu nasida. Ale Jahowa Debatanami, Ho do mangalusi nasida, Debata na marpamuati do Ho di nasida, jala parlulu di pambahenan nasida. Rap hita manjaha. Sai patimbul hamu ma Jahowa Debatanta i, jala marsinggang ma hamu di dolokna na badia i, ai na badia do Jahowa Debatanta i. Amen. Sangap ma di Ama, taendehon ma Gloria Patri. Sangap ma di Ama, Anak dohot Tondi Porbadia pe, na hot sian mulana, nang ro di salelengna, nuaeng nang sogot pe. Amen. Songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di liat portibi on, rap ma hita mandok mangkatindangkon haporseaonta i, tamulai ma. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus. Na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, jala ditanom. Dung i mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul di siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Hundul ma hamu. Epistel songon patujolo ni jamita di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di surat ni apostel Paulus na paduahon tu huria Korint, bindu 3 ayat 12, sahat ro di bindu 4 ayat 2. 2 Korint 3 ayat 12 sahat tu bindu 4 ayat 2. Songon on ma hata ni Tuhanta, hujahahon hami, tapaihutihut ma di bagasan rohanta be. Marhiras ni roha situtu do hami antong mangasahon pangkirimon na sai balga. Ndang hutiru hami be si Musa na manghungkupi bohina asa unang dibereng halak Israel ujung ni na olo salpu i. Alai gabe tangkang do rohanasida, ai ro di sadari on tong do tartutup Parjanjian Lama jumpa dijaha i, laos so diungkap dope, ala holan di bagasan Kristus dipasohot i. Olo tahe, ro di sadari on, peak do panghungkupi i di atas rohanasida, uju dijaha surat ni si Musa. Alai disi mulak rohanasida mandapothon Tuhan i, buatonna ma panghungkupi i. Tuhan i do Tondi i, Jala ia disi Tondi ni Tuhan i, disi do haluaon. Alai anggo hita saluhutna, angka sinondangan ni hasangapon ni Tuhan i, so hungkup bohinta. Paubaonna ma hita gabe tudos tu rupana, mandapothon ragam ni hasangapon, marguru tu Tuhan ni Tondi i. On pe, ala naung hujalo hami tohonan on sian pangasina di hami, ndang marnaloja hami. Sandok hutulakhon hami do angka na buni, angka sihailahononton, ai ndang marangkal hami, jala ndang marlaok hubaen hami hata ni Debata. Hasintongan i do hupapatar hami, gabe jongjong hami, tandaon ni roha ni saluhutna jolma di adopan ni Debata. Olat ni i ma sahatna, martua ma angka na umbege hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Taparade ma rohanta, di na laho pasahathon pelean hita tu Debata. Andorang so tapasahat peleanta, tabege ma hata ni Debata na mandok songon on. Pasangap ma Jahowa marhite sian hamoraonmu, dohot marhite sian patumonaan ni sandok pangomoanmu. Jala jadi marsipinjot ma angka sopom, jala sirnip tuak anggur angka pangilanganmu. Huhut papunguhon pelean marende hita sian Ende nomor 250, ayat 1 ro di 3. Saleleng mangolu au, ma hita jongjong, tapasahat ma peleanta marhite ende Sai Pasupasu, o Tuhan. Hundul ma hamu. Tabege ma tingting ni hurianta. Syalom ma di hita saluhutna. Tabege ma tingting na masa dohot na naeng dipamasa di gerejanta on. I ma di hari Minggu tanggal 27 Februari 2022, persembahan diberikan kepada jemaat di tempat duduk masing-masing. Petugas pengumpul persembahan datang menjumpai jemaat dan kita mengadakan persembahan ke depan untuk dana Paskah. Kelas katekisasi sidi diadakan secara Zoom pukul 14 WIB. Di hari Rabu tanggal 2 Maret 2022, ibadah Rabu Abu dipatupa secara offline. Kita langsung beribadah di tempat ini. Di gereja, masuk pukul 18 WIB, jala tapatupa do marpelean tu jolo laho manumpahi dana misi GMI. Di hari Kamis tanggal 3 Maret 2022, partangiangan PWMI dohot P2MI ditiadakan. Jumat, 4 Maret 2022, sermon LS, CLS dohot majelis dipatupa secara Zoom pukul 18 WIB. Sabtu, 5 Maret 2022, kelas katekisasi sidi diadakan secara Zoom pukul 17 WIB. Partangiangan P3MI dipatupa di gereja masuk pukul 19 WIB. Angka ruas ni hurianta na marulang tahun perkawinan, i ma mulai tanggal 27 Februari sahat tu 5 Maret 2022, adong sada keluarga. Dohot angka ruas ni hurianta na marulang tahun ari hatutubu, sian tanggal 27 Februari sahat tu tanggal 5 Maret 2022, adong 19 halak. Hata ni Tuhanta tu na marulang tahun, i ma sian Jesaya 41 ayat 10. Unang ho mabiar, ai Ahu do donganmu. Unang biahaton ho, ai Ahu do Debatam. Ahu margogoihon ho, huhut mangurupi ho, huhut maniopi ho marhite-hite siamun ni hatigoranku. Keluarga besar GMI Kasih Karunia, Jalan Hang Tuah nomor 2 Medan, pasahathon selamat ulang tahun. Ganjang ma umurmuna, hipas jala gok las ni roha ma hamu tongtong. Tuhan Jesus ma na mamasu-masu hamu. Tingting naung marbagas. Nunga manjalo pasu-pasu parbagason ma Angelica Roria boru Sihombing Silaban, ST, boru ni amanta LS Doktorandus Daulat Sihombing Silaban, MSAK. Tubu ni inanta Sondang ni Bulan boru Marbun, S.E., M.M.A., ruas ni GMI Kasih Karunia Sektor Ayahanda, dohot oroanna Ivandi Pratama Hasibuan, S.T. Anak ni amanta Joni Yopin Hasibuan, tubu ni inanta Samida boru Pakpahan, S.Pd., ruas ni GPdI Jemaat Karmel Perdagangan di ari Sabtu, tanggal 26 Februari 2022, pukul 10 WIB di GPdI Jemaat Karmel Perdagangan, Jalan Kartini, Perdagangan 1, Kecamatan Bandar, Kabupaten Simalungun. Angka na marragam boi ma tajaha di buletinta be. Andorang so tangiang hamalimon, marende ma hita sian nomor 277. Bege Tuhan tangiangki, marsomba ahu tu silangmi, sahat di Ho ma diringkot, na ro do ahu tu Ho. Bege Tuhan tangiangki, sesa dosangku na godang, sai paima dung ngolungku, na ro do ahu tu Ho. Ditaon Ho na bernit i, di hau pinorsilangmi, porsea ahu pangkopmi, Ho sipalua ahu. Bege Tuhan tangiangki, sesa dosangku na godang, sai paima dung ngolungkon, na ro do ahu tu Ho. Sai jangkon ahu pardosaon, lias di buri mudarmi, ihuthon ahu Ho tongtong, saleleng ngolungkon. Bege Tuhan tangiangki, sesa dosangku na godang, sai paima dung ngolungkon, na ro do ahu tu Ho. Amen. Bapak, Ibu, Saudaraku yang kekasih, kita satukan hati, kita berdoa. Benar Tuhan, pada siang hari ini, kami rindu Bapa, Engkau mendengarkan doa kami. Inilah kami anak-anak-Mu Bapa, yang datang dari latar belakang yang berbeda-beda, yang memiliki pengharapan dan pergumulan secara pribadi masing-masing. Tuhan, kami bersyukur Engkau mau berkorban untuk kami, sehingga kami memiliki satu persekutuan, hubungan yang baik dengan Tuhan, sehingga kami mampu mengangkat pujian kami, kami mampu menghampiri Tuhan, karena Engkau sangat baik dan mengasihi kami. Engkau menebus kami dari dosa-dosa kami. Engkau mati di kayu salib hanya untuk kami. Lihatlah kami saat ini, Tuhan. Selidiki hati dan pikiran kami, Bapa, sebab Engkau mengenal kami sampai ke lubuk hati kami yang terdalam. Kami serahkan tubuh, jiwa, raga kami, hidup dan kehidupan kami ke dalam tangan Tuhan. Kami bersyukur untuk kehidupan sepanjang minggu yang lewat. Sampai pada hari ini, Tuhan, Engkau tidak sedetik pun meninggalkan kami. Engkau menyertai, Engkau memberkati kami, sehingga kami mampu mengangkatkan ucapan syukur kami lewat doa-doa kami secara bersama-sama di gereja-Mu ini, Tuhan, dan secara pribadi anak-anak Tuhan. Bapa yang baik, saat ini kami berdoa, Tuhan, menyerahkan kondisi dan situasi bangsa dan negara kami. Engkau melihat segala sesuatunya, Tuhan. Tidak ada yang tersembunyi di mata Tuhan. Saat ini, Bapa, banyak anak-anak-Mu, bahkan warga negara di negara kami ini, yang terdampak dari virus yang saat ini berkembang di tempat kami. Bapa di surga, kami rindu lawatan tangan Tuhan terjadi atas kami, atas keluarga kami, atas bangsa dan negara kami, Tuhan. Berikan hikmat dan kebijaksanaan bagi kepala negara kami. Demikian juga kepala-kepala pemerintahan di tingkat pusat sampai ke tempat yang terendah. Berikan juga hikmat kepada setiap pemimpin-pemimpin keluarga lepas keluarga. Bahkan bagi semua anak-anak kami, supaya kami boleh bersikap, berlaku, dan memahami kondisi saat ini, Tuhan, sehingga kami mampu, dimampukan oleh Tuhan untuk senantiasa prokes, mematuhi peraturan 3M dan 2M itu, Tuhan, sehingga kami boleh tetap sehat, kami boleh bersukacita, kami boleh memuji-muji Tuhan. Tuhan Bapa yang baik, Engkau melihat beberapa keluarga dalam jemaat-Mu GMI Kasih Karunia. Bahkan secara pribadi mungkin, Tuhan, yang saat ini mereka terdampak oleh Omikron ini, Tuhan. Kami rindu tangan Tuhan yang turun atas rumah-rumah kami masing-masing, secara khusus rumah-rumah dan keluarga-keluarga kami yang saat ini terdampak, Bapa. Engkau tahu, Tuhan. Engkau melihat semuanya. Berkati kami, urapi kami. Pakailah kami semua anak-anak-Mu ini untuk memiliki simpati dan empati terhadap sesama kami. Apa yang boleh kami buat, Tuhan? Apa yang boleh kami lakukan, Bapa, terhadap sesama kami ini? Bapa di surga, berkati, urapi kami, supaya iman kami boleh berbuah, Bapa. Saling menolong, saling menguatkan, saling mendoakan, saling membangun satu dengan yang lain. Sehingga kekuatan itu boleh kami topang dan saling menopang, Bapa. Dan kami tidak mudah untuk jatuh. Terima kasih, Bapa. Kami serahkan hal ini ke dalam tangan Tuhan. Biarlah kuasa-Mu yang berkarya. Kami terbatas, Tuhan. Tapi Engkau Allah kami, Bapa kami, Tuhan kami, tidak terbatas. Pakailah kami seturut kehendak dan rencana-Mu, Bapa. Bapa di surga, kami juga berdoa saat ini, menyerahkan seluruh jemaat Tuhan Baik itu anak-anak kami, Tuhan, yang sedang mencari pekerjaan, keluarga-keluarga dari anak-anak kami yang belum mendapatkan keturunan, bahkan anak-anak kami yang merindukan pasangan hidup. Kami mau serahkan mereka ke dalam tangan Tuhan. Engkau tahu yang terbaik untuk semua anak-anak kami ini. Engkau tahu yang terbaik untuk semua keluarga jemaat Tuhan di tempat ini. Satu hal yang kami minta, Tuhan, tolong kami, kuatkan dan teguhkan kami di dalam iman dan keyakinan yang sungguh-sungguh kepada Tuhan. Ajar kami membuka hati kami untuk mempersilakan Tuhan yang bertakhta, berkuasa, berkarya atas hidup anak-anak kami ini. Yang merindukan pasangan hidup, Tuhan pertemukan. Yang merindukan keturunan, Tuhan menjawabnya. Dan anak-anak kami yang dalam pendidikan, Tuhan yang campur tangan dalam pendidikan mereka. Situasi kondisi saat ini yang membuat pertemuan pembelajaran yang kadangkala PJJ, kadangkala daring, kadang-kadang, Tuhan, tatap muka, tidak beraturan. Tetapi biarlah, Tuhan, guru, orang tua, anak-anak kami ini semua boleh sehati sepikir untuk menjalaninya ini dengan baik, menerimanya dengan ucapan syukur bahwa mereka mampu mengikuti pembelajaran dengan baik ketika mereka mau dan mengandalkan Tuhan. Berkati semua para guru, berkati semua orang tua siswa, berkati juga semua siswa-siswi, bahkan mahasiswa, Tuhan. Semuanya kami pasrahkan, kami letakkan dalam kuasa tangan Tuhan. Indonesia beserta seluruh warganya akan dipulihkan, pulih dari kesehatan, pulih dari pendidikan ini, Tuhan. Bapa di surga, Bapa yang baik, kami juga berdoa menyerahkan anak kami yang baru Engkau berkati mereka dalam pernikahan kudus. Kami mau menyerahkan anak kami, Angelika Sihombing dengan Ivandi Hasibuan. Berkati keluarga baru ini, Tuhan. Tidaklah mudah membangun satu keluarga. Oleh sebab itu, kami mau serahkan kedua anak yang Kau persatukan ini, Tuhan, menjadi satu keluarga yang takut akan Tuhan, keluarga yang mengandalkan Tuhan, keluarga yang bijaksana, yang mau tunduk kepada Tuhan. Karena ketika Tuhan kami undang membangun rumah tangga, maka Tuhan yang akan menolong dan bertindak, memberikan yang terbaik di tengah-tengah keluarga anak-anak kami ini, Tuhan. Kami serahkan Angelika dan Ivandi ke dalam tangan Tuhan. Bapa di surga, Bapa yang baik, kami juga berdoa, Tuhan, menyerahkan seluruh orang-orang tua kami yang sudah lanjut usia, bahkan tidak mampu lagi untuk datang ke gereja. Situasi kondisi juga membuat kondisi orang-orang tua kami ini lebih baik beribadah di rumah. Kami mau serahkan ke dalam tangan Tuhan. Berkati orang-orang tua kami ini. Berkati semua anak cucu atau menantu yang merawatnya. Biarlah kuasa-Mu yang berkarya di tengah-tengah keluarga, anak-anak Tuhan yang sudah lanjut usia atau yang tidak mampu lagi untuk melangkahkan kaki ke gereja-Mu. Tuhan, Engkau ada di mana-mana. Engkau, Yesus, tidak terbatas. Allah kami, Allah yang luar biasa, yang ada setiap saat ketika kami memanggil Engkau. Biarlah ketika kami masuk dalam pergumulan, baik itu sakit penyakit atau pergumulan dalam rumah tangga, Kami mau serahkan ke dalam tangan Tuhan. Dari mana datang pertolongan kami? Pertolongan kami hanya dari Tuhan, yang menjadikan langit dan bumi, yang menguasai dan dalam hidup dan kehidupan kami. Kepada-Mu kami berserah. Kepada-Mu kami berserah, Tuhan. Kepada-Mu kami berserah. Sebab hanya di dalam Engkau ada jalan keluar yang terbaik. Di dalam Engkau ada sukacita. Di dalam Engkau, Tuhan, kami berkemenangan. Di dalam kuasa-Mu, Bapa, kami disembuhkan. Terpuji, termuliakan Engkau, Tuhan, dari sekarang sampai selama-lamanya. Ampuni kami, Tuhan Yesus, kuduskan kami, supaya tidak menjadi penghalang ketika kami menerima rencana Tuhan, berkat Tuhan di dalam kehidupan kami. Kuatkan dan teguhkan kami ketika kami masuk di dalam perkenanan Tuhan, sehingga kami tidak mudah putus asa. Kami dimampukan berdiri tegak, memandang lurus ke depan, sebab rencana Tuhan indah bagi kami semuanya. Tuhan akan menjawab tepat pada waktunya. Di dalam nama Yesus, Tuhan kami yang hidup, kami berdoa dan bersyukur kepada-Mu. Amin. Laho manomunomu hata ni Debata, marende hita sian nomor 289 ayat 1 ro di 3. Kita sama-sama berdiri. Ringgas ahu paboahon baritami Tuhan, ro di hasangaponmu nang holong ni roham. Barita na ummarga Tapasada ma rohanta, martangiang hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti daging dohot tondimuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Ro ma ho Tuhan di tongatonganami, ai na mananginangi do hami saluhutna. Amen. Damang dainang saluhutna, syalom di hita. Turpuk jamita di minggunta sadari on. I ma na tarsurat di 2 Musa bindu 34, mamungka ma i sian ayat 29 sahat tu ayat 35. Tapaihutihut ma hujaha di bagasan goar ni Tuhanta Jesus. Jadi di na tuat i Musa sian Dolok Sinai, huhut patioptiop na dua lei panindangion di bagasan tanganna, di na tuat i ibana sian dolok i. Alai indang diboto Musa naung marsinondang sisik ni bohina i, ala naung mangkatai ibana dohot Jahowa. Jadi dibereng Aron dohot sude halak Israel ma Musa. Hape ida ma, nunga marsinondang sisik ni bohina, gabe mabiar nasida ro jumonok tu ibana. Jadi dijou Musa ma nasida, gabe mulak nasida tu ibana, Aron dohot sude induk ni luhutan i. Laos mangkatai ma Musa dohot nasida. Jadi dung songon i ro ma jumonok sude halak Israel. Gabe dipatolhas Musa ma tu nasida sude hata na pinaboa ni Jahowa tu ibana di Dolok Sinai. Jadi dung tolhas hata i dihatahon Musa tu nasida, dibahen ma sada pangkungkupi tu bohina. Alai molo mulak muse Musa tu adopan ni Jahowa naeng mangkatai dohot ibana, dipasisi ma pangkungkupi i, paima ruar ibana muse. Jadi dung luar ibana dihatahon ma tu halak Israel hata na tinonahon tu ibana. Jadi diida halak Israel ma bohi ni Musa, pola marsinondang sisik ni bohi ni Musa, gabe dipasuang Musa ma pangkungkupi i tu bohina, paima masuk ibana muse mangkatai dohot Jahowa. I do sahatna. Huria ni Tuhanta, tarsomal do ate, molo adong sada bagas, andorang so masuk hita tu bagas, adong songon aha do, gapura, pintu gerbang ate. Jadi sebelum sahat hita tu jamita on, adong do sada gapura di hita. Songon on caritana. Lobi hurang 30 taon na salpu. Di uju i, status nami guru Injil. Marhuria ma hami di sada pos PI, molo sian perkebunan mayang tu ginjangan, huta Panampungan goarna. Pas ma songon on situasi marminggu, marjamita ma hami, tingki i guru Injil dope. Jadi saleleng marjamita hami, adong hubereng disi Ompung Tobok ra panggoaranna, ya, Ompung Tobok. Songon i ma burjuna, begitu serius mambege jamita on. Jadi di bagasan rohangku, oh, annon habis gareja husungkun jo Ompung Tobok on. Aha do intisari ni jamita sadari on? Oke. Jadi singkat cerita, habis ibadah Minggu, tingki i kan ndang Covid dope. Intor mallojong ma paragenda dohot parjamita tu pintu ni gareja. Masijalangan ma tong. Ya, selamat hari Minggu, horas, horas, Tuhan memberkati. Jadi pas ma pajumpang dohot Ompung Tobok, hutangkup tanganna, Ompung Tobok, painte jo. Adong sungkunonku. Nangkin tingki marjamita guru Injil hami, songon i nama burjum. Dokkon jo tu ahu manang na sada, dua manang tolu poin impola ni jamita sadari on, ningku. Iboto hamu do damang dainang alus ni Ompung Tobok. Bisa kita tebak aha do jawabanna? Ndang adong guru nami, katanya. Loh, i nama burjum nangkin mambege jamita. Nanggo sakalimat ndang dapotmu. Ndang adong guru nami. Boasa? Bereng ninna ro rimbus, manjomur eme ahu nangkin i san. Amang, hatonu eme nangkin. Putus. Sepanjang jamita, pikiran ni Ompung Tobok laho tu jomur ni eme, habis ma. Lapatanna disi, ini pintu gerbang khotbah hari ini. Maksudhu disi, unang adong na hundul nuaeng dison Ompung Tobok 30 taon na salpu. Mulak sian gareja, nanggo saayat atau satu kalimat saja ndak ada dibawa pulang. Marisuang hita ro marminggu, ya. Itu Ompung Tobok 30 tahun yang lalu. Pos rohangku di pintu gerbang khotbah on, ndang adong hundul dison Ompung Tobok, ya. Baik, itu sekedar pengantar. Dison huenet hami sebagai kata kunci, tema jamita di minggunta sadari on, i ma sondang sian Jahowa marmuduhon bangsona. Transfigurasi, molo tajaha di almanak, transfigurasi. Sondang na sian Jahowa i manondangi bangsona, laos i do marmuduhon. Molo taterjemahon hata marmuduhon sangat dalam. Merawat, memelihara, melindungi. Jadi hata marmuduhon sangat dihakam, sangat dalam. I do istimewa ni hata Batak. Tolu hata Indonesia untuk menjawab satu kata bahasa Batak. Marmuduhon ninna, melindungi, merawat, mengasihi, nga disi be sude i. Jadi, sondang na sian Tuhan i naeng merawat, melindungi, mengamankan, mengasihi hita sude bangso ni Debata. I ma songon kata kunci tema khotbah sadari on. Turpuk na tajaha nangkin sebenarna apala simpel hian do. Nangkok si Musa tu dolok, pajumpang dohot Jahowa, ala pajumpang Musa dohot Jahowa, sondang ni Jahowa i disondangi bohi ni Musa. Jala pola marhillong sisik bohi ni Musa. Holan i do inti sada perikop na tajaha nangkin. Antong, dia do lapatan ni i? Pajumpang Musa dohot Jahowa di Dolok Sinai. Lalu cahaya sondang na sian Jahowa i manondangi Musa, Musa sisik ni bohina bercahaya, marhillong sisik ni bohina i. Jamita sadari on mandok ndang holan tu si Musa. Tu hita na marpungu dison nuaeng, na marminggu di adopan ni Jahowa, sondang na sian Tuhan i dipasahat nuaeng tu hita. Antong ro ma sungkunsungkun. Aha do tandana naung disondangi Jahowa hita saluhutna? Aha do kira-kira tanda-tanda bahwa hita on na marminggu sadari on nga dapotan sondang na sian Tuhan i? Adong tolu hal. On pinomat tolu hal. Na parjolo, tarida ma i mangolu hita di bagasan justification. Hira-hira aha do tahe? Ise do dison angka sastra? Molo didok justification aha do i? Kebenaran, ya, bagus, mantap. Molo kebenaran ninna sian an, molo au hulean poten sembilan koma sekian itu, bagus sekali itu ya. Na paduahon, ingkon adong di bagasan care. Aha muse on, care on. Kepedulian, 9,3, naik satu lagi ya. Na patoluhon, gabe peacemaker. Aha muse on? Peacemaker. Siboan dame, 9,4. Kutambahi lagi nilainya ya. Oke. On ma tanda-tanda pinomat na tolu on adong di ngolunta on, paboa naung songgop sondang ni Tuhan i di hita. Tamulai na parjolo da, soal kebenaran. Menjelaskan ini tarsongon, songon on ma. Na jolo di perkebunan, molo ari Sabtu dua minggu, gaket ninna. Aha do i, Pak Pandita, molo gaket? Gaji kecil. Molo akhir bulan, Sabtu akhir bulan, gabes, gajian besar. Jadi huroha tingki hami di Gunung Melayu, ai kompel do jabu. On ma jabu ni sada karyawan, kompel holan batas dinding. Hombar jabungkon goarna si Paino. Jadi ala 12 rumah tangga do di Gunung Melayu ruas, dohot ma au manggaruk piringan ni sawit. Jadi pas gabes, ma mardalan ma hami, Paino, ayo sama. Ia, ro ma mandor, Paino. Teken, gabes ate, gajian besar. Pak Guru Situmorang, ya, teken. Alai hubereng ma si Paino, laho tu samping ni kantor mandor on. Ibuka amplopna i. Irukruk dua lambar, itutup muse. Isolothon si Paino ma dua lambar on. Rap mulak do hami marboncengan. Sahat ma i jabu. Mbok, iki wis mulai. Wih, bapakku baik ninna. Songon i ma penyambut ni inanta i tu si Paino. Inang, nangkin hubereng di samping kantor, icabut imana dua lambar. Nga sala on. Alai anggo inanta i, Pak, mandi air panas. Ih, minum dulu, Pak. Songon i ma burju ni inanta i menyambut haroro ni Paino. Inang. Jelas. Tapi tunggu dulu. Kita jangan buru-buru salahkan Paino. Paino kan bersahabat. Molo pajumpang di kode, aha baenon ni si Paino? Yuk, bayar teh manis ini. Yang salahnya mana? Kenapa molo Paino nangkin amplopna on ipasahat jo sude? Baru antar i goit. Bo, aku ada kawan sana, mari dua lembar. Pasti lehonon ni inanta i. Pasti. Nga pasti i. Lehononna do i. Jadi sebenarna Paino ndang apala na jungkati, burju do i. Alani burjuna do isolothon, asa adong tahe annon di kode mambayar teh manis ni donganna. Cara i do na so benar, tidak justice dia, tidak benar. Pasahat jo tong. Iki mbok, kafe gaji. Jadi molo nga sahat, igoit ma muse, Mbok, mari dua lembar, nanti aku punya kawan di sana. Oh iyo, iyo, Pak. Di hita pe ndang na sala, godang do angka amanta on pe, angka na burju do amanta on. Cuma carana i ndang pas. Adong do tong burju do sude amanta on. Ate inang, angka na burju do on. Cuma mungkin justice-na i do nggak kena. Au na paganjangku tusi, na paduahon ma jo. Na paduahon nangkin care, kepedulian, molo taterjemahon lebih dekat, parholong ni roha. Nah, i ma na paduahon da, parholong ni roha. Di sada tingki ro ma surat sian kantor tu amanta on, SPT 3 hari keluar kota. Berangkat ma tugas luar kota amanta on. Alai laho mulak amanta i ditiop ma, molo sian Siantar inna adong roti ganda ninna, ditiop ma roti ganda on. Sahat ma tu jabu, Bu, sudah pulang Bapak? Ah, inna. Ndang apala roti gandana on na binereng ni inanta i, nda. Di pardalanan pe hape bapaknami on, diingot do hami di jabu. Ndang apala rotina on, anggo roti on boi do ituhor di kodean. Tapi bapak kami ini di perjalanan, oh, diingat kami. Batin itu, waduh, dohonon, mangkuling. Mungkin banyak contoh lainnya soal care, kepedulian. Itu boi do tahilala di ngolunta siganup ari. I ma tanda na paduahon bahwa benar-benar sondang na sian Tuhan i ada, bercahaya dalam kehidupanta. Na patoluhon aha tahe nangkin? Siboan dame. Oh, mantap gitu dites guru. Wah, berarti ndang Ompung Tobok be, nga diingot hamu annon i. Berarti mulak hamu annon ndang be Ompung Tobok. Sudah jemaat Kristen yang disondangi Tuhan. Peacemaker. Ah, sederhana aja. Apalagi songon hami di huta-huta, ai bahasa huta-huta do na sering. Eda, ai jabu do ho, Eda? Wih, rupanya di dalam sedang marbadai amanta dohot inanta. Wih, terus cepat diambil kain lap, dilap mukanya. Buka jo, Eda, kata edanya. Ah, si bapak lari ke dapur, inanta dibuka pintu. Eh, ai boasa tangis ho, Eda, kata edanya. Ai boasa tangis ho? Eh, marhua na isuru ibotom do nangkin mamanggang ikan nila tadi, disuruh bakar katanya. Coba. Na marbadai do halak i, na sedang tangis do inanta i. Alai inisiatif atau ilham dari mana itu dipakai inanta itu? Eh, na isuru itom do nangkin mambakar ikan bakar tadi. Oh, i do. Na songon on do, Eda, da, urusanta nantoari sada, songon on. Oke ya, selesai ya, oke. Ah, mulak ma da, Eda. Ah, mulak. Alai sian dapur itombo amanta i mandor anak. Aduh. Enggak kau permalukan aku sama itoku itu, inna amanta i. Maafkan aku ya, Mak, ya, inna. Ya, kumaafkan, tapi lain kali jangan salah lagi, ninna inanta i. Alai na naeng berengonta disi, peacemaker, siboan dame, ilham dari mana itu inanta itu? Enggak dipermalukan suaminya kepada itonya. Coba kita bayangkan, kalau sempat gaduh kami gini, wah, jangan-jangan begini. Alana songon on, damang dainang, pekerjaan yang baik kita lakukan akan, aha do goarna, marpinompari angka na baik. Baik, baik, terus beranak cucu. Contohnya ya, eda ompung ni si aha, anggo hela ni si anu da ba amang na burju, ni hormat marnatua-tua, ringgas karejo, ah, anggo i, ini macam ma inna. Hela ni ompung si anu, nah. Ini kan dua orang cerita, lalu yang dua ini cerita, dua lagi. Jadi empat orang cerita bahwa hela si anu baik. Oh, yang empat ini cerita lagi. Delapan. Satu kampung mengatakan hela ompung si anu baik kali. Pekerjaan yang baik marpinompari. Sebaliknya, coba yang salah. Ah, nggak beres itu. Parumaen si anu itu. Ah, gininya itu kerjanya itu. Dua cerita. Yang dua ini cerita, empat. Nggak beres itu, parumaen si anu itu. Delapan, 16, satu kampung bilang nggak beres itu. I ma contoh. Yang jelas, lakukan yang baik. Maka marpinompari, beranak cucu itu yang baik-baik itu. Tapi kalau yang salah Anda kerjakan, oh, beranak cucu itu yang salah-salah itu. Maka saya bangga dengan inanta tadi. Dia punya inisiatif menjadi peacemaker, sibuat dame. Bisa kan? Begitu ilham dari mana inanta itu, pintar dia membuat damai rumah tangganya. Amanta i pe, aduh, nggak kau permalukan aku sama itoku. Terima kasih ya, Mak, ya, maafkan aku ya, Mak. Mana terjadi? Jadi, mari kita bawa tiga hal tadi. Paboa na dijalo hita sondang na sian Tuhan i, na marmuduhon hita on. Hiduplah dalam justice, kebenaran. Hiduplah memiliki care, kepedulian. Dan yang ketiga, mari kita ini semua anak-anak Tuhan menjadi pembawa-pembawa damai. Amin. Bah, ala ni angka pandemi on ninna 15 tu 17 minit. Amin ma ate. Amin. Amin. Mari kita berdoa. Mauliate Tuhan, barita na uli naung sahat di tonga-tonganami apala di ombas on. Sondang na sian Jahowa mian ma di tonga-tonganami saluhutna. Di sude ruas ni huria na mambege barita na uli sadari on. Sondangi, ramoti keluarga-keluarga, patolhas nasida asa mangolu di bagasan hasintongan, mangolu di bagasan kepedulian, mangolu gabe anak-anak ni Debata sibuat dame. Pos do rohanami, o Tuhan, na sahaphononmu barita na ulimi marhite huaso ni Tondim Tondi Porbadia manondangi hami saluhutna. Ale Tuhan, martangiang hami di huria GMI na adong di Hang Tuah on, di angka rencana-rencana pelayanan, tarlumobi huida hami di rencana pembangunan ni gareja on, pos do rohanami, o Tuhan, sondangmi mian di tonga-tonga ni huria on, tulus angka rencana pembangunan dohot sude angka program kegiatan pelayanan di tonga-tonga ni huria on. Dongani, ramoti ma gembala sidang, sude angka majelis, tarlumobi huria ni Tuhan dison. Pos do rohanami. Lehononmu denggan ni basami, sondanganmu saluhutna. Marhite Jesus Tuhannami. Amen. Gokhon gabe sisean ni Tuhanta, i ma sian ayat 34. Alai molo masuk muse Musa tu adopan ni Jahowa, naeng mangkatai dohot Ibana, dipasisi ma pangkungkup i. Paima ruar ibana muse, jadi dung ruar ibana dihatahon ma tu halak Israel hata na tinonahon tu ibana. Amen. Rim ma hita jongjong saluhutna. Tapuji Debatanta i. Tapuji Debatanta i, dohot Anakna Jesus i, nang Tondi Porbadia pe, marhasangapon sasudi. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Amen. Amin. Shalom, selamat hari Minggu.